Noj qab nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv Neej Zeb yuav rov qab los hais ib zaj dab neeg tso dag tso luag ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog ua si. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias kas fes mas yuav tsum haus thaum kub kub. Puag thaum ub ces muaj ib yawg pov thaub nyiam nyiam haus dej kas fes thaum tav su. Yog yuav mus ua dab tsi los xij, yog tav su lawm ces yuav tsum tau ib khob kas fes mas thiaj li qab siab mus ua lwm yam hauj lwm. Yawg thaub no yog nyob tom tsev mas lub taub dej kub uas yuav coj los ua kas fes mas yeej xiaj rawv, poj niam me nyuam yeej muab xiaj rawv cia rau ntawm lub pav fais tas li xwb. Yawg nqhis thaum twg ces yawg muab kas fes coj los do rau dej kub ces yawg haus. Muaj ib hnub lauj ces yawg mus txog tom yawg daim liaj ces poj niam me nyuam los kuj tsis mus thiab ces muaj ib yawg tub uas nrog yawg nyob me me tseem me me nrog yawg mus xwb ces yawg txawm hais rau yawg tus me nyuam ntawd hais tias, Me tub, sawv ntxov no koj cab cov niag twm mus noj zaub seb, tav kom nkag rau hauv loog hauv kom tag koj mam li los na. Ces yawg me me ntawd ces yawg txawm cab cov twm mus, ces tshuav ib tug me nyuam twm ces nkag tsis laib rau hauv loog ces caum lwm pab lawm ces nws tsis los rau hauv loog ces yawg me me ntawd ces yawg txawm mus tav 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 ib tag kis mam li tav laib ces yawg sab sab yawg me me ntawd ces yawg sab sab yawg nkees nkees ces yawg muab tav twm laib tas lauj ces twb yuav tav su ces yawg los. Los txog tom tsev teb ces yawg nkees nkees lauj ces yawg txawm los pw su, yawg me me ntawd txawm los pw su ces yawg pov thaub no ces yawg mus tom liaj, yawg mus ncig xyuas liaj tas ces yawg los txog ces yuav luag tav su ntawd ces yawg nqhis kas fes lauj. Yawg nqhis nqhis kas fes ces yawg txawm hais rau yawg me nyuam ntawd hais tias, Me tub, sawv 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 sawv, sawv los ntawm no kuv txib koj seb. Yawg me nyuam yaus nkees nkees li li qhov muag sawv los, Ab tsi os? Mus rauv taws, mus rauv taws rhaub dej rau kuv yuav haus kas fes. Yawg me me ntawd nkees nkees ces txawm hais tias, Dej es twb muaj tom ko ne, haus dej txias xwb mas, kuv tsaug tsaug zog thiab kuv sab sab li, kuv nkees nkees li os. Ces yawg thaub txawm hais tias, Tej niag me nyuam yaus tsis paub quav tswj tog twg li ko tseem nkees li cas, me nyuam yaus txhob nkees nkees, ntsuj toob nkeeg. Thaum peb yog nyuam yaus li nej mas ua yeej tsis pw su li hos, tsuag tsuag koj cia mus rauv taws. Tej kas fes no leej twg yuav mus haus dej txias ib zaug na, haus tsis tau ua dej txias na, luag haus kub kub xwb hos tej kas fes no na. Ces yawg me me kuj ua tiag ua tiag tej laus txib ces cas lub pees lauj, ces mas mas sawv los li li qhov muag mus xawb taws ces rauv tau taws, ces rhaub tau ib qho dej rau hauv lub taub kas npau npau ces yawg thaub tias, Puas tau laib? Yawg me me tias, Laib os, npau os. Koj cia coj los thaum kub kub no ntag los. Ces yawg me me txawm tsaws kiag lub taub kas dej kub lub npau dhu dam xwb coj los txog ntua txawb kiag rau ntawd. Ces yawg pov thaub thau loo tau ob xoos kas fes hauv hnab tsho los ces txawm muab hliv kiag tag nrho rau hauv ces muab lub taub kas dej kub kub hliv kiag rau tag nrho, muab do ces kua kas fes ces tsw qab lawg xwb ntag. Ces yawg thaub txawm nqa mus zaum tom hauv paus ntoo, muaj ib lub pob ntoo nyob ze ze ntawm uas nim no yawg lub tsev teb, ces yawg txawm nqa khob kas fes mus zaum tom saib ub saib no thiab tsa qhov muag xyuas tej liaj tej teb tej av thiab ho ke haus kas fes ke tshuab ke haus ke tshuab kas fes thiab. Ces yawg me me txawm ntsia ntsia cov pheej haus pheej tshuab kas fes, pheej haus pheej tshuab pheej haus pheej tshuab ces yawg me me txawm hais tias, Koj twb hais tias koj yuav haus thaum kub kub no ne, pheej yuav tshuab ua dab tsi, haus kiag xwb mos.